Set kedua dilanjutkan. Ayo. Ayo. Kita bola, sara, sara. Ayo. Betul. 3-2. Kita bola, 3-3. Ekawae na ba da'e me mae sa'ae olo e. Helö bui ba le olo. Ayo. Fis. Ayo, Fis. Ono na mamolo mo. Kita bola. 4-3. Tarik. Ya, dia, wasi boro, wasi main. Kita bola. 4-4. Mane ga ada de, tahu mau kemana ini? Tarik. Tarik. 5-4. 5-4. Poin bola, 6-4. 7-4. Ahono, eh. Kasih, kasih, full. 8-4. 5-8. Kita bola. Hana. Kita bola. 9-5. Ya, ya, hana ba. Uco. Uco. Puri terus kita nih, cuy. Itu sih yang kita. Oh, iya, Pak. Oh, Bang, udah lah, dia lain susah. Oke. Oke, oke, bisa, bisa. Poin lagi. 1-9. 5, Mele Zara 5. Lanjut. Lö le, mimane dangania. Andrö yaŵa danga. Hai. Poin lagi. Mele 5 8. Poin. Mele 6 8. Au, au, au. Pindah bola. Pindah bola. 9 Mele 6. Coba. Pindah bola. Mele 7 9. Mele 8 10. Betul lah, benar, no, Zaki. Iya, kebetul. Poin. 11-14. Poin. Poin. 12-14. Set kedua dimenangkan oleh Gideon.